Stan Vaste. Stan Vaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. En op speciaal verzoek, een dame heet Nalini. En die vroeg mij: "Wil je Bordeaux bellen weer eens een keer en Bordeaux spreken?" Bordeaux, yu e feni ini a Europa, mi mus taigi. Aha. Aha, dames vindt dat mi mus bel yu fu aksi yu fa a e go nanga den campagne now, de laatste dei disi, moni hond. Oké, fu mi sei mi e bari odi fosi mi bigin taki. Na ala den sma san e arki Stan Vaste. Sabi? Disi na Money Hunt Bordeaux, the Golden Caribbean Boy. Sabi, a e go heri bun nanga a sei fu ABOP, mi kan taigi a e go bun, wel yu e weri, ma ya, yu abi fu rond af a job san yu teki poti a yu tapu. Disi na de laatste dei, de laatste dei fu a campagne. Pe yu de now, sortu hoogte fu san na yu de, en waar mee ben je bezig? Nownow de mi e gwe nownow richting Sipaliwini. So fara? Mi de bezig, ya, mi de bezig e lai wantu sani ini wagi. Oké. Fu gwe na Sipaliwini. Esde mi ben de na Para, en tra esde mi ben de na Marowijne. Want a karavaan, un de bezig e rei nanga wagi. En tra esde un ben de na Albina nanga son truck, nanga moro leki 200 zoveel wagi. Fu kan rei lontu taki nanga den sma, gi den a boskopu. A no a boskopu fu oplichter, ma na a boskopu fu bevrijding, a boskopu fu puru yu ini katibo. En yu bereken taki tide dan mi e gwe na boven Suriname, fu drai kon baka tide. Wel, mi o go nanga helikopter. En mi o drai kon baka, want tamara mi mus de na Brokopondo. Oké, en dit is na heri kondre yu e lon, yu sabi toch? Fa yu si a veld nownow, eerlijk. Te yu e luku a veld, yu e si den partij san de, yu e si ABOP, yu e si coalitie NDP, yu e si ala sma. Hoe kijk je het zelf naar? Fa yu e si, fa den karta don? Oké, luku no, efu yu luku a veld, efu yu luku a veld, eerlijk zeggen, a span. Want ala man e lon, ala man e hosel. Precies leki te yu ben de na wan, fa mi mus leg yu uit, kon taki de na wan grens leki Albina, ala man e hosel, hosel fu feni man fu tyari go na abrasei. Precies so ala den partij e hosel. ABOP e hosel, ala den tra politieke partij e hosel, yu sabi. Maar te yu luku krin srefi, dan yu e si taki fraudeer fu furu so bun o feni presi ini a verkiezing disi. A verkiezing disi na wan span verkiezing. A president san sidon now srefi e twijfel, en bele e tril. Precies leki te wan tank e lever stroom fu gi, e tril stroom komoto ini a watra fu kan lever gi den sma. Precies so a president bele e tril. Omdat ensrefi no man peil a politieke partij fu en san den sei, of den e kon na makti, of den no e kon na makti moro. Sanede meki a e tril? Omdat a ligeri san ABOP e ligeri, te un taki ligeri, na a fasi san un e taigi den sma, e sori den a tru, e leg den uit bun, taki Sranan na wan kondre, na wan seigi kondre. Luku, ini a heri grontapu, a corona e ligeri, e kiri omeni dusun sma. En Sranan na a enigste kondre san nownow de, un de frei, un no abi no wan sikiman dya. En wan suma nomo den taki dede fu corona. Ik geloof het niet. Mi no denki, mi denki kande a man ben owru, a man dede gewoon. Yu sabi? Ma Sranan na wan kondre san Gado e luku. Ma a president disi teki a kondre disi en a vernietig en, a vernietig san a vernietig en. Dan a e beifi dati, ei, mi no sabi moro fa volk o stem gi mi. Efu yu luku tapu a veld, yu e si omeni sma ini verschillende straat e de nanga paars, e waka huis aan huis. Ma te yu miti den sma, ei, Money Hunt, Money Hunt, Money Hunt. Mi taki, ei, luku no, mi no hori feyanti nanga unu, ma un denki san un e du, Bordeaux, no meki druk. Un e wroko gewoon, omdat angri e kiri unu, un no abi sani fu bori, un no abi moni fu bai sani, ma un sabi pe un de. Dan yu e si kba taki, ei, den man disi o go na oso. Yu e begrijp mi? En ABOP na wan partij san abi a stampu kaba. In 2005, un go na regeermacht. Nanga Nieuw Front un ben abi wan ministerie TCT. Èn nanga wan ministerie dati un opereer èn un du moro bigi sani, moro tra partij san abi moro leki feifi ministerie. Un sorgu taki a communicatie a mus de 100%. No wan sma no mus seni brifi go moro na tapusei fu poti ini blaka poubelle saka, dati alen no mus nati en, a no mus vernietig, of a watra fu a sula no mus fok en op, yu sabi. Un sorgu tak' un tyari Digicel kon. Dus winsi pe yu de, yu e bel, a communicatie de now, yu e taki nanga yu famiri. Want te yu ben bai wan chip fu Telesur, dan yu ben mus go ini wan bun langa rij. Èn a moni san yu bo bai en owktu, yu ben mus wroko tranga. ABOP sorgu tak' ala den sani dati gwe. Yu sabi? In 2010 un du owktu furu sani na verschillende districten. Ma toch den man disi kori a volk, tak' na 26 zetel a volk stem gi den, den kisi. Trouwens na fufuru den man fufuru a 26 zetel. Dus yere no, yu no e bribi tak' den man ben al 26? Is niet waar, omdat pe a fufuru komoto srefi, unu kisi ala informatie. Èn now Gado no e sribi, Gado gi den man disi syen. Èn now a voorzitter srefi fu OKB kon now taki Silos, fu mi taki en, we taki en, un lobi kari en Paredora. Yu sabi? Un lobi kari en Dora. Yu e gebruik wan tra taal. Fufuru a bigi fufuru gi den man. Na en ben fufuru a fufuru gi NDP. Èn now den 75% Wanica èn Paramaribo, den man druk vals karta. A voorzitter srefi taki baka verkiezing a o go doro nanga onderzoek. Yu sabi? Ma un no e meki ten nanga den sani dati. Mi sabi taki NDP, mi e taki en dya baka. Mi sabi dati NDP nooit kan doro 20 zetel. Je bedoelt 2020? 2020 dyaso. NDP nooit e doro 20 zetels. Ah, dan den man no lasi tumsi furu van 26 na 20. A no erg. Efu na fufuru, na no lasi lasi yu ben fufuru. Èn te yu fufuru, skowtu o kisi yu, yu o sroto. Yu e begrijp mi? Ya, ya, ya. Èn a sroto san den man disi o sroto, na den zetel san den man o lasi. NDP o lasi zetel na boven Suriname, Sipaliwini. NDP o lasi zetel na Brokopondo. NDP o lasi zetel na Paramaribo. NDP o lasi zetel na Wanica. NDP o lasi zetel na Coronie. A o lasi na Nickerie. A o lasi na Saramacca. Marowijne a no o feni zetel dape, ABOP o teki ala dri. Dan omeni yu o kon tapu 16, 15 zetels. Ei, ma mi e yere tak' wantu sma fu Da Fransi, den no mag abra kon na Albina kon stem. Yu yere a tori dati? Dati na tru. Wan aantal sma de na Fransi san mus stem gi a partij. Maar efu mi taki en, bijna den sma de a Sranan kba. Yu sabi? Fa un lasi a tori dati op? Den sma de na Sranan kba, un no e meki un druk na a sani dati. Den sma de dya ini a kondre kba. Oké. Dus a ten san den man e meki den ceremony taki ya, sma no kon stem gi ABOP, den sma san de na Fransi, dan ABOP o lasi zetel na Marowijne. We bereken taki wi neem je voor de bij de look. We sma yu e teki voor de bij de look. Fu leki wan tyubi checker. Ala den sma de dya kba. Sondro fu tyari den sma kon, den sma meki den moiti, du den fasi fa den kan doro fu kon stem. Want den e firi en owktu, want te den kon nanga vakantie, den no man geniet, luku omeni a koers de. Yu sabi, ini heri grontapu olieprijs saka. Sranan dya wawan a no saka. Sranan dya wawan un e bai oli so diri ete. Sranan wawan un e pai so furu fu oli. Ma na president disi ben e bari, e dyompo, e tril, e bari, e taki nanga en mofo, e tyari bagi a volk, taki ya, fu den mus go na oso, stroomprijs hei, watraprijs hei, a olieprijs un no man moro. Omeni un e pai fu stroom nownow? Omeni un e pai fu watra? Leki fa mi de dya mi e taki tide na Standvastig Live. Ala den sma san e arki, suma no e arki, sorgu tak' a boskopu go moro fara. Stem gi ontwikkeling. No stem gi corruptie moro. No stem gi man moro san e fufuru. Èn te a PG taki a man mus sroto, dan yu e kon nanga wan nyun wet taki a man no mus sroto. Mi e aksi ala den sma san e arki Standvastig, taki un sorgu taki un stem gi a partij fu ontwikkeling. Un stem gi a partij san o puru unu ini banowtu. Un stem gi a partij san o sorgu taki a watraprijs nanga a stroom nanga a olieprijs saka. Un stem gi a partij san o sorgu taki a koers san de na 20 nownow de o saka en. Un stem gi a partij ABOP fu ontwikkeling, stabiliteit, na a partij dati un mus stem gi. Ma un no stem gi man moro fu den man e bai bun bigi langa brandkaas, e poti ini den oso, dan den e teki a moni fu Centrale Bank, a moni fu a volk, a belastingmoni, dan den e poti ini den brandkaas fu den. Wegenbelasting ben kon, meneer. Wegenbelasting kon, omeni sma go stort omeni moni. Pe a moni dati go? Den sma no kisi den moni terug. Dati wi e kari fufuru, oplichters. Yu sabi? Want a moni san den sma stort, yu no drai en gi den baka. Ya, ya. Fa a moni dati don? Den sma no kisi den moni nooit terug? Den sma no kisi den moni, a moni dati de na regering. Den man teki a moni, den man e meki den propaganda. Den man teki a moni, den man e poti ini den brandkas na den oso. Ma den kan sabi, te ABOP go na makti, wi o teki ala den moni tyari go poti baka na Centrale Bank. Wi o tyari den moni go na pe den moni mus tan. Omeni kilo gowtu den man ben go miti dape. Nownow na 0, 0, 0, 0. No wan moni no, no wan gowtu no de moro ini Centrale Bank. Den man teki ala a gowtu, den du san den wani nanga a gowtu. A volk mus man, a volk mus sabi wan sani nomo taki 7 yari langa na fu a regering. Wan dei nomo na fu a volk. Èn a wan dei dati na 25 mei. Na dape nomo a volk abi makti. Baka 25 mei den no abi trobi nanga yu. Nownow den man o gi yu pakket. Den man o sorgu efu yu no abi stroom, yu o kisi stroom day and night. Den man o sorgu taki angri no e kiri. Den o gi yu suwa breno bowna, den o gi yu verval sardine. Ma baka 25 mei yu no feni den moro. Unu fu ABOP no e prati pakket. Un go na makti, un no prati pakket, un no wani kweki sma nanga pakket. Un wani kweki yu, fu yu abi yu moni ini saka èn bai san yu wani nyan. Un no kan meki nyan breno bowna nanga tranga, un no kan meki baka blom, fu nyan baka blom of baka bana ala dei. Gele erwten ala dei. Yu mus bai san yu wani nyan. Efu yu wani nyan wan kubi, yu mus bai wan kubi nyan. Efu yu wani nyan wan pakira meti, yu mus man bai en nyan. Efu yu wani nyan wan doksi, yu mus man bai en nyan. Yu mus wroko èn yu mus e verdien bun. Èn te yu verdien, a mus doro eind van de maand. Unu fu ABOP e sorgu den sani dati. Un no e go fu go na makti fu go nyan moni leki fa mi Bordeaux de dya. Mi no abi no wan problem nanga taki, ei, mi mus abi moni fu nyan of san. Mi kan nyan, mi kan libi fu a moni san mi abi. Fu te mi no de dya moro, mi dede. Zelf Brunswijk srefi. Ma wani yepi a gemeenschap, wani yepi Sranan. A no busikondre sma wawan wi e go yepi, want a partij na wan nationale partij. Un abi Hindustani, un abi Yapanesi, un abi Sneisi, un abi Ingi, ala sortu volk un abi ini a partij. Èn un e feti fu wan betre Sranan. Lasi mi luku wan sani na nyunsu, dan mi e si den man e begi a volk fu kan go wroko gi lanti, so pina a kondre de. Mi no wani Sranan tron de leki a kondre dati. Mi no wani Sranan kon leki Venezuela. Mi no wani Sranan kon leki Haiti. Sranan na wan switi kondre, na wan seigi kondre. Èn dati de duidelijk fu si taki ala sma e si taki Sranan na wan seigi kondre. Want dati te yu luku, luku san corona ligeri na heri grontapu no. A winti dati no wai kon dya. Ma a president disi e suku fu a kondre disi mus vernietig. Ma Gado nanga a nen fu Gado, a no vernietig. Daarom dya mi e taki nanga den sma. Mi no o kon na yu huis nanga huis. Yu e firi en kba, te wan regering wroko, a o de duidelijk. Taigi mi san a regering disi du. A zogenaamd highway san den meki. Efu yu taki wan highway e meki fu vier baan of drie baan, mi no sabi gi den efu na 100 baan den poti. Dan a highway no mus go stotu na wan highway. Wan highway mus doro pe a mus doro. Ma wan highway san yu taki na highway, dan a e go stotu na Afobaka weg. Dat is geen highway. Is een rommel. Nanga a moni dati den ben kan teki en, dan den ben bow oso gi den pôtisma. Nanga a moni san den spend tapu a highway, den ben kan seti onderwijs kon moro bun. Fu un ben kan abi moro konisma ini a kondre. Fu un ben kan bigin du un eigi sani. Fu un ben kan bigin meki un eigi sani. Nanga a moni dati den ben kan meki wan heri seti. Dus now den ben meki wan nyun seti, dan den ben poti wan datra oso dape, wan middelbare school, lagere school, karko, noem maar op. Yu sabi? Dan den ben verkavel den presi, dan den ben gi den pôtisma. Dus now na bakaplanga den ben naki. Toch un meki wan nyun seti gi den sma. Ma ala ten kba dan den sma mu e tan ini yuru oso, e pai yuru oso. Dan yu e meki wantu oso, dan yu e seri omen bigi moni, dan yu e taki ya yu e yepi pôtisma. Oh my God. Yu sabi? Dus meki den sma si nanga den ain taki a regering disi na zomaar den e taki. Is gewoon mondtaal. Ze tril gewoon, na, mi no sabi fa mi taki. Den tril gewoon nanga den mofo. Den meki bari gewoon e stori. Omen sma dede na Academie ziekenhuis. Omen sma dede na AZ. Dresi no de, alleen maar Calpol. Nanga Calpol yu man betre gi wan maagsiki, yu man gi wan patiënt en. San yu siki na en maag, Calpol kan yepi en. Wan sma san abi longprobleem, wan Calpol kan dresi en. Er is ook geen levenswater meer. A kondre disi kaba. Ma yu abi wantu sma den e feni wan pikin nyan na NDP, dan yu no e denki den pôtisma. Yu abi wantu sma den e feni a moni e fufuru a sakasaka, dan den e denki den pôtisma. Te yu e denki taki yu abi wan bun ati, yu mu e denki owktu den pôtisma. Ala den guduman e kon moro gudu èn den pôtiman e moro pina. Mi wani taigi unu, gebruik un ferstan. Efu un stem, un no stem a man disi weg. Wan man yu o si mi ini a verkeer, dan yu o bari Bordeaux san de. Ma yu stem poti a man disi baka, yu stem poti den leleku disi baka, yu stem poti den oplichter disi baka, dan yu o bari mi ini a verkeer taki Bordeaux san de. Angri e kiri mi, mi ede sma, mi pai fu watra of fu faya of yu furu wan kasbom. Gewoon mi o taigi yu, I'm sorry for your mommy, your daddy, your papi and your family. You know me? Want dan mi weri fu yu, na yusrefi e poti den man. Yu sabi san yu e psa, Bordeaux, te yu e taki mi no wani stop yu toch, want dan yu de ini a faya, yu de ini a tempo. Mi e arki yu, mi kba nownow, mi e arki yu. No, te yu bigin, te yu de ini yu faya, dan mi lobi, den sma lobi en, den sma taki mi no mag onderbreek Bordeaux, te Bordeaux. Ya, ya, mi sa taki no onderbreek mi, ma mi e kisi atibron. Omdat a man disi beloof a volk. Den man sabi san na Dubai. Den sabi fa Dubai, den sabi fa a bele fu Dubai e zie eruit. A sakasaka fu Dubai, den sabi fa a e zie eruit. Den sabi fa Dubai e skrifi. Mi wani sabi fu mi sika man sabi fa Dubai e skrifi. A denki Dubai e skrifi leki fa a e kari en Dubai. A denki Dubai makkelijk fu meki so, leki fa a e taki en. Nanga a corruptie, nanga a fufuru disi, yu wani tyari Dubai kon? Yu leki wan pastor, yu taki yu na wan kerkiman san e prati a evangelie. Dan yu e lei, yu e de nanga den fufuruman, man e fufuru, dan yu e stem taki ya, a man mus nomo sroto. Yu e de eens nanga a man. Mi sika man is ook een rover. A man e fufuru tu. Yu sabi omen bruya sani a man disi e du ini sociale zaak? Yu sabi omen bruya sani den man disi e du nanga a kondre disi? Bepaalde sma e frede fu taigi den man, mi na right to the point, mi kmoto fu Afrikan. Èn na rutu fu Mandela a e smeri ini mi. A keur fu Mandela, fu Mandela, Nelson Mandela, a e naki ini mi, dati mi e taki. Efu mi mus taki dan mi dede, dan mi de ready fu taki dan mi dede. Efu mi mus taki dan sma sroto mi, mi de ready fu sroto, want Mandela ben sroto 25 yari fu di a ben wani fri den sma fu en. Toch a no ben dede. Meer dan 25 zelf, a no ben dede. Dan efu wan sma wani kiri Bordeaux of yu wani sroto mi, omdat mi e taki a tru, mi kaba te yu kaba dan yu kon teki mi. Mi no tranga fu feni. A soso oplichter de ini NDP. Soso bruya, go luku a district pe mi gro kon. Te mi e taki den sani disi, dan watra e kmoto na mi ain. San NDP du 10 yari langa ini Marowijne? Geen moer, niks. Dan tra man o go taki a ABOP, san ABOP du. Lembo o go taki a san ABOP du. Mi mars, ABOP no du niks. We Bordeaux, we taigi yu tu, mi mars, NDP no du niks ini district Marowijne. Na ABOP meki ala den pasi ini Marowijne. Dati na 2005 di un ben wroko nanga Nieuw Front regering. Na ABOP, a voorzitter fu ABOP meki a pasi go na Rikana. un mofo, nanga en eigi moni, a no nanga lembo moni, a no nanga president moni, a no nanga Misiekaba moni. Nanga en eigi moni. A plein, un e kari wan presi Ston Tapu na Mungo. Na ABOP betekent e meki en moi, ala sani de moi. Kon luku wan dei sei nownow e plein Echte Meid e meki en sani. Taki ya, Mungo, a o seti Mungo, a baka fu Mungo, a san na a keur fu Mungo. A san sortu keur a Mungo abi. Na tapu a gebore, a man seti Mungo. Mi san opo wan bedrijf na Mungo gi den pôtisma wroko, den boi nanga den frow fu kan feni wan pikin brede. Dan yu e dyarusu nanga mi. Verleden mi e krin wan presi fu mi, den e sei o kon seni man fu kon stop mi. Mi bereken taki san e psa nanga a frow disi. Mi go doro nanga mi wroko, nobody can stop me. Omdat te mi e du a wroko, mi e du a wroko krin nanga mi ati, yu sabi. Neks a no du, den credit fu den sani san ABOP ben du 2005. O langa a frow dape de na Marowijne kba. Neks a no du na Marowijne. Neks a no man du gi a district. Soso dyarusu. Bordeaux e weri omen gowtu keti, dan yu e dyarusu nanga Bordeaux. Kande a schijn mi, mi no luku en, mi no volg en. Ik heb geen tijd voor bepaalde sma. Èn wan frow san no abi pikin, no abi firi gi pikin. Yu sabi? Ala wan mma san abi pikin, abi firi gi wan pikin. A winsi san yu pikin tan, yu abi firi gi en, ma te yu no abi pikin, dan yu e si leki a sani dati na wan lawlaw sani. Precies san den e si, e si den sma fu Marowijne. Ala presi ini Sranan, yu e seni ID card go, yu e teki yu stemkaart, ma Marowijne yu no mag du en. Omdat Bordeaux de fu a district. Omdat Brunswijk de fu a district. Dati no mus kan toch. Dati no mag. Ma un no e bruya nanga neks. A no libi langa moro fu den sortu sma disi. A no libi langa moro fu den sma san e plei leki den lobi a volk, fu den go na oso. Daarom mi e taki en, èn mi e taki en meki den yere, meki den begrijp taki un no go stem gi a paars moro. Un no stem gi a vergif disi moro. Un no stem gi a gramason dya moro. Un stem gi wan tra partij san kan yepi unu. Un stem gi wan partij san un no e kisi ala den nyunyusu taki man furu moni, man du disi dati, a man dati mus sroto, a man mus du dati. A no dati o tyari a kondre disi go na a top. Mi e begi unu, Srananman. Mi e begi unu nanga ala respeki. Vooral den blakaman. Un na wan volk san Gado lobi, ma un no sabi taki Gado lobi unu. Un e eri tra volk moro unsrefi. Un e teri tra sma moro unsrefi, ma trouwens Gado lobi unu. Un na wan volk san tranga moro ala tra volk. Un kan du ala sani, un tranga. Altijd un de tapu nummer 1. Sroto wan wetiman 25 yari, a e dede ini a kopi. Nelson Mandela ben taki mi de ready, winsi na 100 yari un wani sroto mi. Èn di a man lusu, a man tron president. A man ben tranga tapu en futu, a ben tranga ini en anu. A ben tranga ini en skin, a ben tranga ini en body. Blakaman, un no e teri unsrefi. Te un si blakaman, dan un o faiti unsrefi. Fu saide un faiti unsrefi? Un join unsrefi, ala den tra nasi e join densrefi. Efu a Sinesi kmoto fu Sina kon na Sranan, a tra Sinesi e poti en hele kari na wenkri. A e leri en taki Sranan tongo, fu te a sabi taki Sranan tongo. Èn baka dati a sabi taki Sranan tongo, dan a man e suku wan wenkri gi a man yuru. Un join unsrefi tu, un stem gi unsrefi. Want blakaman, na unu skin, den ouders, den voorouders fu unu pai fu ala den bigi gotro san de na foto dya. Na unu ouders diki den gotro disi nanga anu. A no nanga Poclain, oh my God. Saide un no e yere? Saide un no e wani arki? Saide un e faiti unsrefi, du blakaman? Mi no e wani taki nanga sma moro, dati yu mus man begrijp. Daarom mi taki mi de ready fu wan sma de fu kiri Bordeaux kon kiri mi. Efu yu wani mi mus dede omdat mi e taki a tru, mi de, mi kaba fu dede. Efu Mandela no ben dede, dan a ben taki a tru, mi no kan dede. Want a smeri fu Mandela, a keur fu Mandela e naki mi. Mi e fii a buyingi, ken taki a ini Dukanenge. Mi e fii a buyingi fu Mandela. A winta fu Mandela mi e fii en fu taki. Dan te yu no stem gi ABOP, yu stem poti a NDP baka, dan yu o si Bordeaux na strati. Dan yu o kon taki, ei, moni hond Bordeaux, mi san yu kan abi gi mi. Mi o taigi yu taki frisse middag. Ma I'm sorry, I no can do nothing for you. I'm sorry for your mommy, your daddy, your family and everybody. Mi no wani yepi yu. Want yu ben kisi a kans. You know me? Yes, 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 yes. Hey. Ala sma kisi a kans, 25 mei dya, un stem weg, un stem a man disi gwe, meki a go na oso. Un stem a moordenaar disi poti na oso. Un stem a man disi poti na oso san kiri moro leki 15 sma. Pardon, Nelson Mandela. Rutu e taki en dya. Un stem poti a man san kiri 15 sma. Kiri omen sma na Moiwana, kiri mi tante, mi zwanger tante, mi oma dede. Na Moiwana feti, fa mi man lobi a leider disi. Sentu Kayana kiri ala sma fu mi na Moiwana, fa mi de ya mi no abi sama. Mi no abi furu sma moro, Bouta kiri ala na Moiwana. Bijna na mi wan de. Mi de leki wan wisiwasi sma. Mi no abi brada moro, na Kepi na mi brada. Den kiri ala den sma fu mi na Moiwana. Koloku mi mama no ben de dape. Ma ala den sma fu mi, mi no si mi oma nanga ain, Bouta kiri en. Fu saide? Soso blakaman ben de na gron. Dede de bon de ini wan olo, sari tori. Suma de dya no wani si en oma, suma no wani si en opa. No wan fu den mi si nanga mi ain. Dan mi wani taigi unu, stem a moordenaar disi meki a go na oso. Bouta na a verander e verander. Soms te yu kiri sma, dan Gado e vergeef yu, want Gado taki, efu yu kan du ala sani na grontapu, a e vergeef yu. Ma efu yu kosi a santa yeye, a no o vergeef yu. Bouta na wan man san kosi a santa yeye. A daarom meki Gado no man vergeef en. A na dei san yu e opo fu fight Israel. Ala den sma san fight Israel. Luku pe den de, ala den kondre san fight Israel. Bouta meki wet fu fight Israel. Dati wani taki yu kosi a santa yeye. Gado no man vergeef so wan man. Yu no e si ala sani fu en e bruya no? Ala sani san a man disi langa ana oli e bruya. Bouta taki oli toli, ala oli bruya. Yu sabi, a langa en anu hori ini oli, taki oli, Sranan feni oli, ala prijs saka. Bouta go ini gowtu, gowtu sani bruya. Bouta langa en anu go ini bigi boi, a boi san e feti, a boks boi san e feti, dan a e wini feti, e naki man out, bosi lip, kisi omen hechting. Bouta teki a man tyari go na kabinet, a boi go lasi ini 20 seconden. A man disi na wan pekiman. A president disi na lasi, na a moro, na numero 1 fu peki. E san op, ei, mi no wani taki yere, mi e span man. Oké. Grantangi, Lorenzo. Fa mi mus kari now, Money Hunt, Golden Caribbean Boy, Nelson Mandela, Bordeaux, Martinez Joel. A bun? A nen, den nen klopt, no? A e klopt. Oké. A dati na a nen fu mi, na den sani disi meki mi no go tapu a DNA-lijst. Oké, dus a nen. Na den sortu sani disi meki mi. Ya, ya, yu no man taki so ini DNA, yu no man taki so ini DNA, na probleem. Ya, yu kan taki vrij. Na den sani disi meki mi no wani go. Omdat te mi go, te mi de leki fa mi de dya, dan winsi na ABOP a no e tyari ensrefi bun, dan mi e taki. A kan de suma a wani, dan mi o taki taki nei, disi no ben de a afspraak. Yu o yere mi sten, yu no abi denki suma o tapu mi mofo. Nanga san yu kan tapu wan libisma mofo ini a grontapu? Nanga moni. Moni hon den kari mi, mi abi moni kaba. Suma no man tapu mi mofo nanga moni. Nobody. Ninka kan kalama, mi o boka ku dinero. O ten mucho dinero. Ok. O no quebra mi cabeza mais ku dinero. Mucho gracias, mucho gracias, Golden Boy, Caribbean Golden Boy, Money Hunt. Nelson Mandela. No wan man no man tapu mi mofo nanga moni moro, dati wani taki wan sani no e go bun. Na a sei fu ABOP, na so mi o taki te den de na makti. Power. Thank you. Grantangi. Daarom mi wani taigi unu den sma, we Bordeaux, we Money Hunt. Nownow mi kenki a nen, un yere san na a nen san mi e tyari tok. A nen na Nelson Mandela, Golden Boys, Money Hunt. Fa nen, Karen? Golden Caribbean Boy. Golden Caribbean Boy, Money Hunt. Na a nen dati mi e tyari, omdat mi lobi taki a tru. Ok. Mi voorzitter seefi, te wan sani no e go bun, efu a meki wan fout mi o taigi en. Un no abi taki un o go stan poti ABOP, dan Bordeaux o supply extra man. Mi no wani no wan directeur post. Mi no wani no wan wroko fu a ministerie. Mi no wani no wan wroko na kabinet. Mi no wani no wan wroko fu Sranan. Mi wani a kondre mus go, want mi abi mi eigi bedrijf kaba. Grantangi. Dati mi wani taki, den sma san e arki. Un kobreiki un ferstan. Un no du leki un drungu. Un no du leki un no e ferstan te un go ini a hok. Un no meki den man law un nanga wan pikin lawlaw moni fu 5 seconden o bai yu sten. Yu o bari. You gonna cry. Believe me. All right? Thank you, brother. Thank you very much. Thank you. I love everybody. And we love you too. Golden Caribbean Boy. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.